Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah tentang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kita menceritakan kisah ini, jangan lupa di subscribe, like, komen dan share konten ini. Semangat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya untuk menafkahkan hartanya di jalan Allah. Dikeluarkan oleh At-Tirmizi dari Umar radhiyallahu anhu bahawa seorang lelaki datang menemui Rasulullah SAW dan meminta uang kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah SAW bersabda, "Aku tidak mempunyai uang untuk diberikan kepadamu, tetapi kamu belilah sesuatu atas namaku. Jika ada sesuatu yang didatangkan kepadaku, maka aku akan membayarnya untukmu." Umar radhiyallahu anhu berkata, "Ya Rasulullah, engkau telah memberikannya, sedangkan Allah tidak membebanimu dengan sesuatu yang engkau mampu mengatasinya." Nabi SAW merasa kurang senang dengan perkataan Umar radhiyallahu anhu itu. Maka seorang lelaki Ansar berkata, "Ya Rasulullah, belanjakanlah. Janganlah engkau takut dengan kefakiran yang akan didatangkan oleh pemilik arsy, yaitu Allah Subhanahu Wa Taala." Rasulullah SAW pun tersenyum setelah mendengar kata-kata lelaki Ansar itu dan bersabda, "Aku telah diperintahkan untuk melakukan yang demikian itu." Sebagaimana dalam Al-Bidayah dikeluarkan juga oleh Al-Bazar, Ibnu Jarir dan Al-Qirati dalam bab kemuliaan akhlak, dan oleh Sa'id bin Manshur di dalam Al-Kanz. Dikeluarkan oleh Ibnu Jarir dan Jabir radhiyallahu anhu bahawa sesungguhnya seorang lelaki mendatangi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan meminta sesuatu darinya, lalu baginda sallallahu alaihi wasallam memenuhi permintaannya itu. Kemudian lelaki itu datang lagi dan meminta sesuatu dari Rasulullah SAW, tetapi baginda hanya berjanji akan memberikannya. Umar radhiyallahu anhu pun berkata kepada Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, seseorang telah meminta sesuatu dari engkau, lalu engkau memberikannya. Kemudian datang lagi orang lain meminta sesuatu dari engkau, dan engkau memenuhi permintaannya itu. Datang lagi lelaki yang lain, tetapi engkau hanya berjanji kepadanya. Dan kemudian datang lagi lelaki yang lain, lalu sekali lagi engkau hanya berjanji kepadanya." Seakan-akan Rasulullah SAW tidak suka dengan perkataan Umar radhiyallahu anhu itu. Lalu Abdullah bin Huzafah As-Sahmi radhiyallahu anhu bangun dan berkata, "Ya Rasulullah, berbelanjalah. Janganlah engkau takut akan kefakiran yang didatangkan oleh pemilik arsy, Allah Subhanahu Wa Taala." Rasulullah SAW pun bersabda, "Aku telah diperintahkan untuk melakukan yang sedemikian itu." Dikeluarkan oleh Al-Bazar dengan isnad Hasan dan At-Tabrani dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu katanya, Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk menemui Bilal radhiyallahu anhu, dan ketika itu terdapat seonggok buah kurma di depan Bilal radhiyallahu anhu. Baginda sallallahu alaihi wasallam pun bertanya kepada Bilal, "Apakah ini ya Bilal?" Bilal radhiyallahu anhu menjawab, "Aku menyimpannya untuk kedatangan tamu engkau." Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Adakah kamu tidak takut sekiranya ini akan menjadi asap di dalam neraka? Belanjakanlah itu ya Bilal. Janganlah kamu takut akan kefakiran yang didatangkan oleh pemilik arsy, yaitu Allah Subhanahu Wa Taala." Dikeluarkan oleh Abu Nuaim dalam Al-Hilyah dari Abdullah. Seperti hadis ini diriwayatkan juga oleh Abu Ya'la dan At-Tabrani dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dengan isnad Hasan. Sebagaimana dalam At-Targhib dikeluarkan oleh Abu Ya'la dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu katanya, "Aku telah menghadiahkan 3 ekor burung kepada Rasulullah SAW, dan Rasulullah SAW memberikan burung itu kepada pembantunya untuk dimasak. Keesokan harinya, pembantu itu datang menemui Rasulullah SAW dengan membawa masakan dari burung itu. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Apakah aku tidak pernah menghalangi kamu agar jangan menyimpan sesuatu untuk besok hari? Karena Allah telah menetapkan rezekinya setiap hari." Al-Hassami mengatakan bahawa perawi-perawinya kuat. Dikeluarkan oleh Ahmad
dari Abu Al-Bukhari dari Ali radhiyallahu anhu katanya, Umar radhiyallahu anhu berkata kepada orang banyak, harta ini masih bersisa bagi kita setelah dibagi-bagikan kepada orang banyak. Orang-orang pun berkata, ya Amirul Mukminin, kami telah menyibukkan engkau dengan memberi perhatian kepada ahli keluarga dan perniagaan, maka sisa harta ini adalah milik engkau. Umar radhiyallahu anhu bertanya kepadaku, apakah pendapat kamu? Aku menjawab, mereka telah memberikan usulan kepada engkau. Umar berkata kepadaku, katakanlah. Aku menjawab, mengapa engkau harus menjadikan keyakinanmu sebagai prasangka? Umar radhiyallahu anhu pun berkata, janganlah kamu melampaui dari apa yang aku katakan. Aku menjawab, baiklah, demi Allah, aku tidak melampauinya. Apakah engkau ingat ketika Rasulullah SAW telah mengutus engkau untuk memungut zakat? Engkau telah menemui Abbas bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhu, tetapi ia enggan memberikan zakatnya kepadamu, seolah-olah di antara kalian terjadi perselisihan. Maka engkau pun berkata kepadaku, marilah ikuti aku menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk memberitahu baginda sallallahu alaihi wasallam apa yang dilakukan oleh Abbas radhiyallahu anhu. Maka kita pun pergi menemuinya. Kita mendapati baginda sallallahu alaihi wasallam sedang kurang sihat, lalu kita pun pulang. Keesokan harinya sekali lagi kita menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan pada kali itu baginda sallallahu alaihi wasallam telah mulai sihat. Lalu kita memberitahukan mengenai yang telah dilakukan oleh Abbas radhiyallahu anhu itu. Rasulullah SAW telah bersabda kepadaku, apakah kamu tidak mengetahui bahawa seorang bapa saudara itu adalah saudara sekandung bapaknya? Kita pun menceritakan kepadanya bagaimana kita telah melihatnya dalam keadaan kurang sehat pada hari sebelumnya dan keadaan baginda sallallahu alaihi wasallam pada hari kedua. Rasulullah SAW bersabda, pada hari aku kelihatan kurang sihat itu, aku merasa terganggu kerana masih terdapat dalam simpananku sisa dari zakat sebanyak 2 dinar. Tetapi pada hari ini jumlahnya itu telah aku bagikan kepada yang berhak. Kerana itu pada hari ini aku kelihatan gembira. Umar radhiyallahu anhu pun berkata, kamu telah berkata benar. Demi Allah, aku akan senantiasa berterima kasih kepadamu dalam kehidupan dunia dan akhirat. Dikeluarkan juga oleh Abu Ya'la dalam Al-Kanz, dikeluarkan juga oleh Abu Nuaim dalam Al-Hilyah dari Abu Al-Bukhari, dikeluarkan oleh Al-Bazar dari Talhah bin Ubaidillah radhiyallahu anhu katanya, telah datang sejumlah harta kepada Umar radhiyallahu anhu, lalu ia membagi-bagikannya di antara kaum muslimin. Setelah selesai pembagian, masih terdapat sedikit sisa dari harta itu. Ia pun berunding mengenai tindakan yang harus diambil atas sisa harta itu. Mereka berkata, simpanlah untuk keperluan akan datang. Ali radhiyallahu anhu hanya berdiam diri, tidak berkata apa-apa. Umar radhiyallahu anhu berkata kepada Ali radhiyallahu anhu, apakah yang telah terjadi kepadamu ya Abul Hasan, sehingga tidak berkata apa-apa dan tidak memberikan saran kepadaku? Ali radhiyallahu anhu berkata, Allah telah berfirman berkenaan dengan pembagian harta ini. Ali radhiyallahu anhu pun menjelaskan mengenai pembagian harta yang datang dari Bahrain yang telah dilakukan oleh Rasulullah SAW. Ketika harta itu sampai di tangannya, baginda sallallahu alaihi wasallam terhalang untuk membagi-bagikan harta itu kerana harta itu tiba pada waktu malam. Baginda sallallahu alaihi wasallam telah mengerjakan solat di masjid, dan aku melihat keadaan Rasulullah SAW yang gelisah selagi harta itu belum dibagi-bagikan, hingga baginda sallallahu alaihi wasallam selesai membagi-bagikan semuanya. Karena itu seharusnya engkau bagi-bagikan saja harta yang masih tersisa itu. Kemudian Ali radhiyallahu anhu sendirilah yang membagi-bagikan harta itu, dan aku Abu Ubaidillah mendapatkan 800 dirham. Dikeluarkan oleh Ahmad dan Abu Ya'la dari Ummu Salamah radhiyallahu anha, katanya Rasulullah SAW masuk menemuiku dalam keadaan berubah wajahnya akibat cemas. Aku khawatir dengan keadaan itu, lalu aku bertanya kepadanya, ya Rasulullah, apakah yang telah menimpamu hingga menyebabkan wajahmu kelihatan begitu cemas? Rasulullah SAW bersabda, ini disebabkan kerana uang-uang dinar yang telah diserahkan kepada kita semalam masih tersimpan di ujung tilam itu.
Dalam riwayat lain, telah datang kepada kita tetapi kita masih belum membagi-bagikannya. Al-Haisami mengatakan bahawa perawinya sahih, dikeluarkan oleh Tabrani dalam kitab Al-Kabir dari Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu, katanya Rasulullah SAW mempunyai 7 dinar yang disimpannya di rumah Aisyah radhiyallahu anha. Ketika baginda sallallahu alaihi wasallam sedang sakit, beliau bersabda, "Ya Aisyah, kirimkan emas itu kepada Ali." Kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam pingsan dan Aisyah radhiyallahu anha sibuk mengurus keadaan baginda sallallahu alaihi wasallam, sehingga baginda sallallahu alaihi wasallam berkata berulang kali kepada Aisyah agar memberikan uang emas itu kepada Ali radhiyallahu anhu supaya ia membagi-bagikannya. Kemudian uang itu dikirim kepada Ali radhiyallahu anhu sehingga Ali radhiyallahu anhu membagi-bagikannya. Pada malam Senin, Rasulullah SAW dalam keadaan sakratul maut, maka Aisyah radhiyallahu anha membawa lampunya kepada salah seorang wanita dengan berkata, "Berilah kami minyak lemak untuk menyalakan lampu kami kerana sesungguhnya Rasulullah SAW dalam keadaan hampir wafat." Diriwayatkan oleh Ibnu Hibban dalam kitab sahihnya dari Aisyah radhiyallahu anha dalam Al-Targhib. Di dalam riwayat Ahmad dari Aisyah radhiyallahu anha katanya, Rasulullah SAW memerintahkanku agar menyedekahkan emas yang terdapat padanya ketika baginda sallallahu alaihi wasallam sedang sakit. Alhamdulillah, itulah kisah sahabat Rasulullah SAW. InsyaAllah nanti ada sambungannya lagi. Kita tutup dengan doa. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.